Lakhai sirkep Amreng constituency keparlo Tapat Center isi chelangpet pen Karbi Okphru arong pen pachetongdunsi ningkan isi pen ephong Amreng aroi along kebi kethe sarpi sarpo pen chenglok ok kephru ajaimek dengpon. Akehai SGB Daniel Hanse pen nangkethandun ateng ke kedamtang aningkan aphan pen pining kacheprek themu lapen rat atum kachingri angthek ta pining ke chetheklong ason puta than nangpachinidun. Lapen lapuson ok kephru lake pining det lapu kali, lake hako pen ta klemponbom lapen Karbi aron along ta ok kephru ajaimek ke dovek puta than nangpachinidun. Pini labangso along kachetong arong ke Tapat, Langkeroi, Tado Langso, Langhemphi, Nonjerong, Nepali Mujong, Rongthrok arat atum chetongpetsi pini Karbi Okphru aron pen ok kephru padoponlo. Pini kecheng pen kejut anta mesen pen pachunponsi methang arong along chelethulo. Tapat pen Barnabas Bey report, Kedo Live. Ri pen nangli Karbi Anglong arat aphan lapuson kevangji aningkan pen chenglok mate pini labangso dak kachetong arat aphan nangli kopilo message pi isi? Neli message pi lalo. Non rong thom rong phli dak center kami tum aningkan mang ta Karbi Okphru dodo, lasi ningkan isi pen ephong itum Karbi atum ta aron kebekang do, lasi itum ta chingdumsi pini arni dak Amreng aroi along do-an pen itum non labangso ok kephru pachiterlo. Lasi mesen pen itum labangso arni pen longji lapen ok kelongji. Nanglitum aphan tame media ahoi atum aphan tame nangtum aphan churu parpilo, non dak an langroi nangpili theu apot. Lasi pining ke ilitum aron tekang longlo, si Karbi Anglong arat atum anta lason athasi along tin tame ningkan isi pen ephong ke ok kephru do. Tangte labangso ok kephru pen pining pen asapso kachelar lapuson nangli theklong do ma? Kachelar ke theklonglo. Mane tai ason abang kali kelong ke, nelitum hadi. Mane chethanlo nangte mane ok kephru pulote dunpak dunpak ason abang do. Thalang de. Oh, tangte pini ladak Tapat sar banghini kapangri arat along, ladak Amreng alangroi along aningkanvang ason ladak Karbi Okphru aron ateng pen pachetongdunsi pini ladak Amreng along Tapat center isi okphru lo, lasi labangso alam aphuthak nangli ladak Tapat asorkari gaonbura pen Karbi Anglong arat aphan kopilo nangli message pi angtung? Neli dak, neli dak Tapat center gaonbura, neli ning hang ba ning matha. Lake bang aku pe bang aron isi pitang, aron isi pitang isi ko tu. Lasi ningkan isi yang ke okphru okphru langroi langjeng lohan, sarur pen chorili nangji, suya nangji pu alam si. Pini arni puthot neli ning rong, lapen ning je puthot neli rat pai parisi, neli dak Amreng, neli puthot ta okphru ling jalo neli. Lasi labangso kephru along moning muni pen nangtum ta nangcherap nangtu do sonte pusi neli puthot, non neli dak center gaonbura pen neli puthot rat aphan neli churi churi tangthulo. Ansi alon kedo aphan lapen ansi keme aphan rat kachingri, ansi alon kedo aphan, lasi mo phe ma no bhe ke kita lason sak kedo ke aphansi neli ningkan kethom lo pini pana neli masa ok kephru kepangri akam. Aphrangsi nangliphan ladak, pini ladak Tapat center isi nangliphan kardom nangpajirlo. Lasi lapuson Karbi Okphru aron pen pachetongdunsi pini ladak Tapat center isi ladak Amreng aroi along, arong aje pen mate ning arong pen okphru lo, lasi lapuson ok kephru pen pining abang asapso kachelar ason nangli theklong ma? Pining neli aphrangsi abang ke kadokave nangkelangdun aphan kardom pajirlo. Pini arni lake Tapat center pen kephru arni bisi pining aphan pa pining asap chelar chotlo. Ok kelongji pining theklongji pini arni abang ke. Lasi ran kachingri chingdon pen chingklemlo, ning arong ning aje pen. Ning arong so so ok kephru ke isi arong bai ning arong alak ke ba ning arong kachingri. Aphrangsi nangliphan Karbi Okpru mate pini ladak Tapat center isi pen nangliphan kardom pajirlo. Nangli nangchetongdun thekpo lasi, nangli penang pen mate kedamtang aningkan ladak Amreng aroi mate Tapat center isi Okpru pen penang kachelar ason nangli theklong ma sir? Tangte ke neli ta, kardom nangli lo. Kedo neli penang chuni pen ta nangdunbom. Te kachelar angthek ke penang chuni aphan ke penang si neli kelang pen ke chingri muchet lapen chitum muchet asonsi neli chedamong lo. Hello. Tangte la pini ladak kachetong arat aphan nangli kopine kachoro alamthe pajirji ning hangdun. Choro lo, rong kethe kedi atum kapangri pangdon alam, Karbi pen ajoksi, Amreng Rongphar lapu atum anta arjulong pensi nangketudunlo. Alanglitum kadokave aphan ta neli choro iklo. Choro lo nang. Aphrangsi nangli dak Tapat Teron Kangbura mate dak Tapat Sarbanghini kapangri arat along pini Karbi Okpru aron ateng pen pachetongdunsi ladak Tapat center isi ladak Amreng aroi along kebi kethe mate aklimang pharo dak Okpru lo. Lasi lapuson lapen kedamtang aningkan lapen penang abang ke kopine nangli kacheprek ason theklong ma? Oh, acha, asap cheprek ason theklong, athema aningkanvang abang ke nelitum pu center isi mate Rongni ansi nelitum puchot, seta penang abang ke nelitum la border area ansi nelitum chepangri si Langkoroi, lapen Karulangso, lapen Kelang Hemphi, nelitum Tapat lo, nelitum Rongkhom ansi nelitum chepangri si pilo. Tangte ladak pini ladak kachetong arat aphan kopine nangli ning kachingduk mate ladak pini kachetong arat aphan kopine nangli message pi kangtung ason do ma nangli ahin pen? Duk alam abang ke lapulo, mane itum kapangri ateng pen itum mane nangchetongdun pusi itum neli nangsi. Choro lo.